niti niyom ma ma khaina, niti niyom khlaijak ni chwng jotono ma khaina. Morok khe Samno class 12 school ni gana o kaisa hostel, ST girls hostel. O girls hostel no tong porio. Hwnkhe borokni hostel o tini sarikni 6ta ni simi achomsa kaisa baranda achuk lekha poroi tongmani. Bo hothat khaino burasa nugwi hinwi dui tala saka o burasa nugwino bo sak hamya wng tongkha. Tabuk phano hamya kho hospital o. To bahai wngkha rugi? Thutung hwno. Koitani simi tma wngni? 6tani simi. Mano nugwi hai wngno bo? Burasa nugwi sani. Burasa nugo? Bo khe tma wngni? Bo khe tma wngni? Bahai wngba bo khe? Thoto sondro wani wngo. Brai phun sing wngni bo? 6tani simi. Hwnkhe bo jaga, bo hostel o tong, bo class o pore? He? Samnu ST Girls Hostel. Boni bumung khe je tobo patient wng tongnai khe, brai ai maha je wngnai khe bo khe bahai khe wngni, brai phun sing wngni bo. Bo khe 6tani simi. Tongtwi twi wng do tma maha sung do bo maha soro. Baire go lekha pori tongo, baire nokha. Baire go lekha pori tongo, baire nokha thungni. Hwnkhe noni master to phaikha? Phaijiya? Noni master ni bumung? Nilokanti Chakma do, Tripura do, Debbarma do? Nilokanti Chakma. Tabo spai ya bo.